dan tarin ga kharche la na de me do khashi shin ge ba da suis la nam shi ti si ya do sha me do de se gu chi do me do mi ha gu ma da me do en de de chi ni ro me do de ros me do dong chi do ya ngo ne se gu chi ni de je la ma bu chi ni ba de se gu chi do ta zo de ma ji zu ge yin ta de ta de ye ka den do re de la ti chel zu ge da ni ki na ba cha ma tarin nam shi ti sta da ro Me do chik de do. Me do thangbo de che. Me do nyeba de de re do che. Me do nyeba cha so.
mē tō sūmbā tī mā pō tō shī tī yā rō sū mē tō chā wū tō dē shē mē tō dēndē chā yū tō dē kālā kā chā tō shī tō yā dē lē sē wū chī tā bē yā gō nē dē mā wū chī kī tā rā ngī mē tō tā chā mā tā pā wā yī tā mē tō tē tā tē shē chū shī lū tā mē tō dēndē rē dē mē tō rē rē lā rā sū yī sī sū kū rō yā gō mū nī tā pē shē gō chū rē hāng sā yā gōng chī mō rē shā gō mū nī tā pē shē gō chū gō chū Tā sūsū nānglā mētō tēnā tāpsā yā nē tsāṃ tsāṃ kīpū tā chū rā lū mētō rā rē lā gōmū nī tā pēshā gōchū gōchū rē shuā yā yā gā gōmū tsik yā nā gēnyi chū tū pēnyā gōmū nī gās rā rē shā mētō rā rā yā gā gōmū nī gās rē dē rā yī shē mīk sē chā shuā yā mīndū tā rē ngā nyē tōng dē dē rā tsāṃ shā yī tsāṃ mā tō yā rā yī kē sē kē nā bē sā wā yī nā yī mī chā ngā lā kiāp chō nā rā nā shuā yī jā mā nyē tōng jī yōng bye bye